Teliamura Adi blog ni bisingo khobjaknai Tuski Kaming Amsaini Hemant Chandra Kaming ni Takho Ranjit Kumar Debroma sal gobang maromboi sak hamia thangaro kalaijak phiaba nok nukungo chukjakya Takho Ranjit Kumar Debroma haini bagino nok nukung sugyani bagino bo sak hamnog rogo thangoi bini sakno naijagoi manya angoi tongmani koktoma Takho Ranjit Kumar Debroma ni Takho Ranjit Kumar Debroma sak hamia thangaro sal gobangma romboi klai tongmani yagulo phiaba bono kebo phano thangnai nei kirei phiaba Takho Ranjit Kumar Debroma sak hamia thangaro klai tongmani no khnaoi tabuk Tuski Kaming Amsaini tipra mothani TWF rok buri motharo thangai chubawoi kha tini Takho Ranjit Kumar Debroma ni nukhungo mo haino nukhung chugya ngai tongmani jorao mo haikino lukurok chugya nukhungni ganao thangai basawoi mo haikino chubamung rinani nango hamjakmung tongkhe kha tongkha hingke mo haikino chubamung ruoi korei nukhungni borok sak naijagoi manya sak hamya tongmani jorao mo haikino lukurokno chubamung ruoi lukurokno basa ruoi chugya nukhungno chukrioi mo haikino rokhana nango hinibo saiman kha kokton bisingo tai Takho Ranjit Kumar Debroma nukhungo tini thangai chubaimani tipra mothani eba TWF buri motharok thangai chubawoi kha Takho Ranjit Kumar Debroma ni nukhungo o chuba thanao thangai choi kha TWF ni Teliamura Block Committee ni Cashier Bukhuk Jomona Jomatia tai TWF ni General Committee Member Bukhuk Binota Debroma tai Teliamura District Committee ni Member Bukhuk Surubalano khoboi tai TWF ni juda juda adongsong thangai manjakha Takho Ranjit Kumar Debroma ni nukhungo chuba thanio khapang tok tai buhuksong norokbo chugya nukhung angoi tongmani jorao sak chugya sak naijaknai borang korei nukhung chugya angoi tongmani jorao norokbo chubawoi mano Takho Ranjit Kumar Debroma no norok chubana musungoi tongkhe norokno chini kok tv skini bisingtui norokno Takho Ranjit Kumar Debroma ni account namon bo riwoi rinai norokbo nogo tongdonyo chubawoi mano khoksa hiyai khoknai hiyawoi phiaba khapang takotai bohusong jeng chuhak nongoi drugs chawoi jandi munda thangoi eba tongmung sitra tongoi rang puisa khiu manchilai mo hai nukhung chugya angoi tongmani jorao nijini sakni tiprasa nijini sakni baithangni borok bono aba haike chubai rikhangkai nijini jati nijini borok nijini tiprasano hamboi thango nijini tiprasano hamkrai mano haine bagino norokbo chubana mungno hangkai khoksa khongnei norokbo chubai mano Takho Ranjit Kumar Debroma ni account no nai tongthi puilan sing patha jora birori food chini kok tv ini problem tanggai neng obo tini sini beri botol TWF no ringna nangka besok balok hani no itu yang mani bohok puli mani rugi 4-5 mas acha ঠিক আছে engkai tak oro ang sungna musungo sini TWF ni beri botol lokno norok mane bongi nukungo phai chuba suri nai ni phai mani karon norok kisa saik na rekai beleke hamnai kunano media no hambai marugo engkai tini sung oro cinta ko khoroksa Ranjit Kumar Debroma black sak hamya no nugoi to boni ko black no ko mangjak black no kurija rangku sarokure dokoro jana bagai borok dinane din khain tongmani tabu sai bonlo sam khali ahmangoi bo buchai mali angoi bihi bono murgoi ma tongoi bo kam ro khai malia ge borok machaya manu yang to hadla no pharmacy ta din saja bonlo sam thanga no saika saijoro thangka angke ang da kon hingke ang bo kha tongoi khai bono phaiya khai sum bisa suba suru angkai ani mungkai Binota Debroma ang center body ni ekjon সদস্য ngechi loge district bo tongo block bo tongo sum jotono abno salaiya tonoi kisa kane khali sum je chuktu ke sum bono yakna bai tin tuja sum bono yakna tei asubai thayako khana bona doctor plan khana irisibo sar sombai chini yem sombai jogajo khai bona aro boti khai kabnai aro to bosoro free nongo naina free nongo
थाङै बनो दिनाय हिंगा borok bono kaham kainai ang khaklayo aro iyon songo kono bono kaham kainai ang khaklayo ang tu bono khana plan thanai khana phungai sisi plan aro education kainai edisiwo ang kaham kai bono education kaya kanoi 꼭 살아서 떴을까? Kasi nagana pa sa mo hanggang ito. Black na hambay, tinis ng bulo TW bulo. Hem Chandra Parabo, Takuk Masa Sorihanya, Ranjit Kumar, Takuni Bung Ranjit Kumar, Naruto Nugo Tongo, Black and Oboni, Sari Sharma Hanya, and Kurija, Borok Bihi Bosai Tomjago, and Keborok Bosai Sorihanya Bagoi, Ajimea Bihi Bungu Matom Bagoi, Black and Oposto Fiber Machaman Yakitong Tonka, and Kai Sabja Anthony Tango Bihi Koi Kanka and some Bulo TW Tani Tumbai, some Bungo Kita. Yapa fakia, kita orang makan itu sum kembali di fakia bono, ini sum karena bono di siwa dokter pelana hintong karena pemakaian kai, ini tar satu naik pelan Maria, karena bono pelan naik, sebte arwah tika bono jate ham kai, bono ham kai tiga orang kali, bono sum ham itu nanti cesta nanti tutup kare, kai tu surat tu, bono ham itu, sum bono dari sum naik.